Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikanbiyag ita kat naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan agavita. Iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Nagbaba iti asawak Mr. Lonely. Ngamgapo iti panagayat ko kankwana. Inibturak amin asakit. Buwano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Gavita. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kanayon kalata maladaw nga agawid. Kanayon ka diti overtime yo. Kasla imposible matdaytan, Arturo. Pangasim Gavita. Di ka manen mangrugi. Kaya't kunti agina na, tanaban nugak. Saan ka amangan? Sana ka mabisin. Saan ka amabisin? Wano, nangan kayon. Sinong mati kaduak anangan? Diyak amukan ka. Apay asyak ti pagdamagam. Ay, awan ka na sa makisarita kan ka. Dita ka man langan. Saan kumamot apo may ti atap ko iti asawag? Ngam, napigsa ti atap ko nga adda babae na. Dakkal tinagbaliwan na. Kasla jak maaklon nga adda babae iti asawak. Jak lakid di maawat nga adda kainagaw ko kankwana. Ngam saanak nga agpabak. Jak itulok ang maagaw dati asawak. Anya nga ta ti aramidag. Tapno maamwak no adda babae iti asawak. Anya nga ta no surutak iti naliman. Tulungan na ko, maading ko. Apay ayamanang. Talaga anapigsa ti atap ko nga adda babae ni Arturo. Kaya't ko asurutan iti amin apapanan na. Kat? Tangay amom tagmaneho. Kan adalugan mo. Duwata ko amang surot kan kwa na. Sige, kaduan ka. Ngam no adda matakwatam. Saan ka kumanga agbalin a violente. Agkalma ka laang. Kat panunutom anaimbag, no anya tirumbang nga aramidam. Kasta talaga ti aramidak, Celine. Dayjay, rumwaran iti opisina da. Mapanan iti lugan na. Talaga nakasagana kan iti maamwam, manang? Saan nakapakadanagan, Celine? Kabailak a kontrolan ti bagik. Nabayag ka din amadmadlaw mo, madda babae na? Manumot na bulan, Open ka di kan ka ti cellphone na? Wan. Ngam anya ti amok ngay, no anda sa bali a cellphone na, kat ilamlamang nalaang itilugan na. Sabagay, mabalin matakas ta. Oh, Dayjay, limugan na iti kotse na. Sige, surutan ta. Anya ti desisyon mo itama ng tanaamwamon ti pudno? Kas na ko nama. Panunutak pa yan ay imbag. Naalaam ka di iti ladawan, pati ti isasarak da iti hotel? Uwan, Celine. Okay ka lang, manang? Uwan. Saan nakapakadanakan? Papanantangarudan. Itulod ka din? Saan pa'y? Kaya't ko ti aginom. Kadwaan nak. Anya? Nga manang. No saan nakakadwaan nga aginom? Uray agbay may sa aklatan. Anya? Ay, o sige, kadoon ka. Amangan no anya pa'y, ti mapasamakan ka. Naggapuam? Apay aparbangon na sumangpet ka. Kat nabartag ka. Anya ti panagkitam? Naggapuam ko nak. Kat, sika? Sa dino ti naggapuam? Sika ti pagdamdamagak. Sungbatan nakpay nga umuna. Sa kasungbatan. Inawis nak ti katrabahwak. Birthday ti anak na. Sigurado ka? Iti, dayta nga ibagbagam. Ha? Saan ka mamati? Sige. Mamati aklatan. Ngam, konsensya mon, nool-ol budanak. Sika ti agbas basol, sana siyak. Kat sika,
Sa dino tinagapwam. Inawis ko ni Celine. Napan kami nagginom. Ngamin, nasakit tinagam ko, iti ka na yun apan nakaladaw mo nga gawid. Anya? Hello? Hello, Gavita. Itaman pa asinong batang tiawag ko. Sigud, kanayon ka busy. Kat saan nakamasumbatan? Pasensya kan, batch. Talaga busy aklaang. Ngam itangamin nga ada problema. Kaya't kung ada kasarsaritak. Anya ka diti problema? Ay, jak amo narumbang ama-amom daytoy. Nakababain. Ngam kasla jak kabaulan asulsulwan daytoy a problema. Saan mo asulsulwan ti problema? Ibagam, barang makatulong ak. Sige, ibagakan ka. Ngam secret lang daytoy. Saan mo nga ibagbaga ka dagiti daddo maabatch ta? Wen, saan ka madanagan? Awan pangibagaak. Naduktalak nga adda babae iti asawak. Anya? Iti day ta kinapintas mo. Naaramid na kaalokon ti asawam? Kat, anya ti plano mita? Awan pa'y planok. Jak amo na anya ti rumba nga aramidak. Milyo. Jak kayat amapukaw ko ti asawak. No kayat mo, agsabat ta. Amangan no ka sa pulam ti agrelax. Sige, pagbigyan ka iti day nga awis mo. Rumuarak, Elena. Kat i-text nak no sumangpat ni dadim, Sa dino ti papanan nyo, mami? Adala ang sa bata ka batchmate ko. Nabayagan na saan kami ang nagkita. Italaang manan. O sige nga rod, mami. E-text kayo no sumangpatan ni daddy. Saan mo aliplipatan ti mangi-text kanyak, ha? Wen, mami. No saan na ko mga insukat idikan ni Arthur? Saan ka ko mga problema ita, akasta? Nabayagan na pasamak na ita. Saan ta ko man napagtungtungan? At data dito hitap no ag-relax. Saan kat apagtungtungan tinapalabas, Milyo? Okay. Kat, anyang ruti plano ita? Bye-bye amlatan, alukluk kun nakati asawam? Kaya't ko kuma ama ka amiris. Kat iso mismo ti mangisardeng iti aramidan na. Kasanon, no saan na sumardang? Di tanto siguro ngagdesisyonak. Pagpilyak. No asino ti pilyan na kada kami iti babae na. Okay, makamuka. Basta daak lang dito no kasapulan nak. Anytime, no kasapulan ti kasarsarita, at daak lang dito Mabiit lang. Adawag ko. Ti anak ko. Mabiit lang. Tasong bata. Ne, masansan mo ta na marabyan kang agawid. Ita, amom ka din tirik na ti agur-oray nga asawa. Anya ka diti pagkaskastaam. Damagam iti bakim. Makamu ka, no day ti kayat mong aramidan iti biyag mo. Tamakam mo kamatan iti biyag mo, kasta ka di? Aramidan mo ti kayat mong aramidan, kasta ka di? Wen, no day ti ammom. Ti ammom ka di kat saan kung nga ammo ti aramidam? Anya ti kayat mo asawan? Mabit lang, ha? Oh, kitaham dagiti aladawan. Nangalaam ka dagito'y aladawan. Malagip mo idikunak nga inayabak ni Celine a naginom kami. Sinurot da ka iti daydi ka nito. Kat dita an naalak dagit aladawan nyo iti babaim. Anya? Ita, saan kan ang makapaglibak? Balaagan ka, Arthur. Isardeng mo day tangar aramidam. No saan mo akayat amarakrak ti pamilyata. Mami, anya ka diti mapaspasamak kada kayo ka ni daddy. Agpaiso ka diti nangag ko idirabii. Nga adda babae ni daddy. Sana rumbang anangag mo dagi jay anak. Pasensya ka lakuman. Ngam saan ka kumaama-apektaran, ha? Tikit di pa nagadal mo ti asikaswam. Agsina kayo ka din ka ni daddy, mami.
Saan, anak? Ayusan mi ka ni dadim daytoy. Okay? Please, Mami. Ayusin niyo ko, ma. Jack kaya't ngagsina kayo ka ni Daddy. Wan, anak. Iso asaan ka amadanagan. Pudno ka di timbaga ni Elena kanyak. Nga da babae ti asawam. Bayanda ko maamangorno si tira ito'y, papa. Siya kunti makam mo. Sigurado ka? Amangan no kayat mo kasaritak ti asawam. Saanan, papa? Amangan no ad dalaang no makibiyang kayo pa'y. Da kamilatan nga gasawa ti mangurnos iti daytoy. Masyanak lang iti apukok. Di na kayat nga agsina kayo. Anya ka di ti planom. Ornosak daytoy, papa. Jakmat kayat amadadaal ti pamilya. Alang arod, aramidam ti ammo makasayatan. Katadak lang dito'y no kasapulam ti tulong ko. Agyaman na, papa. Hello? Manang, talagang awan nagbaliwan ti asawam. Ah, Nakitak ida iti babae na iti restaurant ananganan mi ti asawam. ha? Inalaak ida iti ladawan. Isen kulatakan kan. Agyaman nag iti dayta nga impormasyon, Celine. Anya ti aramidumitan. Saan ka di abinalaagamon nga isardeng nan tar aramidan na? Wan. Ngam saan lat tagayam asumardang. Kan, anya nga rod ita ti aramidan. Pues, aramidak mat ti aramidan na. Anya ti kayat mo asawan. Ayabak ni Milyo. Mapan kami iti restaurant nga ayuyang da kadagiti katrabahuan na apang panganan. Padyak ano ada makakita kada kami akatrabahuan na. Ipulong damat kan kwa na. Agyaman na, ta sinong batam ti awag ko, Milyo. Sure. Imbagak mo kan ka. Ano ka sa pulan, nak? Awagan naklaeng. No kasta, awisin ka. Ada restaurant akayat ko apangananta. Okay. Sa dino ti pangsukunakan ka? Sukunan naklatan dito balay inton malam. Okay. Urayan nak nga ro dita. Bye. Bye! Saan ka di? Nga sidag dito iti pagtrab-trabahuan ti asawam? Husto ka, Milyo. Apay nga rod dito iti kayat mo apangananta. Awan madakas nga aramidan ta. Manganta lang, saan ka di? Awan matkit di. Ngam, kasanon, no adda mangidanon iti asawam. Bayam laang nga idanon da. Tawan matdakas nga aramidan ta. Okay, makaamu ka. Anya ti kayat asawan daytoy. Nga niya? Kitaan daytoy. Ladawan nyo iti ex-boyfriend mo. Ah, ti lalaki nga insukat ko idi. Gapukan ka. Balbalsan na ka di, ha? Saan ka di abinalagan kan? Isinam ti babaim? Wano marakrak ti pamilyata. Insina kun ti babaik. Mabit lang, taday pakitakan ka. Anya ti kayat asawan day ti aladawan. Apay nga agkadwa kayo pay laeng iti daytoy a babae. Nagpakadala ang taga-bruden. Ngamoy naswas kun ti relasyon mi. Gapotadyak kayat amadadaal ti pamilyata. Nasayaat no kasta. Katsi ka. Apay ang nagkita kayo pay lang iti ex-boyfriend mo? Apay, dakas ka di? Kat batchmate ko man? Nagkinumusta kami laang ijay. Nabayag ngamin awawisan na nga ag-lunch. Ngam saan na ka umanugot. Italaang a pinatgak tikid daw na. Pinatgam. Tadda planom nga agsinubyang kayo. Apay nga gungot ka, nukas pangarikan. Kunak man no saan na kun akayat, talino kunak mat. Kunak no naumakan kanya, gaputa nagbabae ka. Asawa ka. Kat urean niya ti mapaspasamak. Saan ka asinaan? Awidan ka latta. Gaputa si ka ti asawak. Adda karbengam nga agbabae? No kasta? Addamot karbengak nga aglalaki. Jak kayat nga aramidam dayta. Dakas ti aramidak no aramidam dayta. Isungarod nga insina kun ti babaik. Tadyak kayat nga agsina ta.
Iso apang asim. Tas saan kayon nga kita iti ex-boyfriend mo? Amumat nga tano kasano ti panagayat ko kan ka, Arthur. Saan mo nga amo? No kasano kasakit idinamuak nga adda babae. Kat no ulitam tupay ti agbabae. Jak maikarikan ka. Asan ka nabalsan? Iso ano adda planom nga agbabae manan. Ibagam laang kanyak. Tanasaysaya at nga agsinatalaangan. Ngam tilipliputan nak! Saan ko nga ulitan ti inaramit ko? Pakawanan nak. Kat ikarik nga gwalbaliw akon. Iso apang asim. Isardeng mon ti makisinarak iti dayjay Emilio. Aging ga ita, saanen nga inulit ti asawak ti nagbabae, Mr. Lonely. Lakay ken bakit kamin. Ken adamatan buko da pamilya ti kakaisuna nga anak mi. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Gavita. Agyaman pagayam Gavita iti daytoy kapadasam. Nasayaat met tasanin nga inulit ti asawam ti nagbabae. Ken nasayaat ta pinakawan mo. Saan ngamin nga amin nga agbabae ket maikandapay iti tsansa a makasubli iti pamilyada. Ken saan bat nga amin ang nagkari nga agbalbaliw da ket saan dan nga ulitin ti agbabae. Ala, agpaay da ito nga adal kadag iti addaanan iti asawa. At iti asawa, nasken nga ipamaysa. Tapno saan amarakrak ti pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan. Ti pagayam nagpailingad iti nagan Gavita, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.